Seagate Backup Plus 4 terabyte USB 3.0. Bangci bangin PC le Mac ah zang khawm ding cih tawm kikum ni. Masa in ah na Seagate Backup Plus external hard drive pen masa in ah Mac ah zang inla a power cord pen plug in in. Tua khit ciangin ah Mac i application ah pai inla utilities ah pai in. Utilities na pai khit ciangin ah disk utilities pai leuleu in. Tua disk utilities na muh ciangin ah na veilam pangah bang drive teng om cih mu ding hi teh. Tua na muh ciangin ah bang drive teng om cih na tel na muh khit ciangin ah nang i hard drive, external hard drive pen hong in. Kei a pen 4 terabyte Seagate Backup Plus Dex Media ahih manin ah tua hong ding hi. Tua ka hon khit ciangin ah bang ngen hiam cih leh, a tungah first aid, erase, partition, RAID, restore cih mu ding ci-in ah tua munah erase mek in. Tua erase na mek khit ciangin ah select MS-DOS FAT file system for the volume format option. Volume format option ah MS-DOS FAT mu ding ci-in ah tua pen tel in. Tua panin ah name, nang i deihdan min pia in. A ciangin ah ken kei i min deihdan pia ding hi ing. Ken Zomi Media ci-in ah pia ding hi ing. Tua khit ciangin ah bang mek ding ka hi hiam cih leh erase mek ding hi ing. Tua na mek ciangin ah phawksakna, ahih kei leh theihsakna, warning piakna nei ding hi. Tua pan click erase mah mek leuleu in. Tua panin ah OK mek in. Tua na mek khit ciangin ah OK mek in. The drive, tua hi leh na FAT32 a khat hong hi ding hi.